Odi, odi, lespeki odi brada nanga sisa. Disi na nyunsu ini wi lespeki tongo Sranan fu tide, tu dei wroko, 5 fu na mun oktober. Ete wan tron, wan prisiri odi. We brada nanga sisa, den wantu skowtu breiti, bika wantu skowtu, 123 skowtu kisi wan bevordering. Dati ben de wan sani san furu fu den skowtu ben aksi, taki omeni yari den ben de na baka, taki den bevordering no ben waka. We tide a ben de so fara taki den skowtu kisi den bevordering disi, a ben de 123 fu den skowtu. Wan lo fu den skowtu disi na 123 skowtu tron hoofdinspecteur, inspecteur eerste nanga tweede klasse, nanga politiecommissarissen. We a de so taki aiti fu den hoofdinspecteurs tron politiecommissaris. We den skowtu ben breiti nanga na pisi tori disi. Fu den skowtu disi san kisi na bevordering, a ben de sosrefi taki furu fu den sosrefi ben kisi na grani, taki na 40 yari den de leki wrokoman fu granlanti, skowtu 40 yari, meki den ben kisi na grani sosrefi. We korpschef, masra Roberto Prade, taki dati na wan heri pisten a ben de so taki a aksi ben de o ten a dei disi bo de so fara, taki den sma san abi na leti fu kisi den bevordering disi, den bo kisi en. We a momenti disi ben doro. A de so taki moro fu den skowtu sma mus kisi bevordering, ma disi na wan bigin nanga na 123 fu den skowtu sma. Sosrefi masra Prade, korpschef, ben tyari kon na fesi taki a fanowdu ben de taki wan lo commissaris ben de ete, skowtu commissaris, politiecommissaris, den kari den na wroko ben aksi fu na pisi tori disi, èn tide a ben de so fara. Ministri Kenneth Amoksi ben tyari kon na fesi taki moro sani musu psa ini na korps. Moro sani mus de, a de so taki na gwenti mus de fu na folku, na mandi mandi san de sonten so na a folku nanga skowtu no mus de moro, den ograti sani san e psa, dati sosrefi wi no kan taki dati ini wan kondre ograti sani noiti noiti moro no psa, ma e wani taki ograti sani no mus de so furu moro ini na kondre. Èn disi na wroko san skowtu e wroko tranga na a pisi tori disi. Leki kaba pisi, dan ministri Kenneth Amoksi ben tyari moro fara kon na fesi taki moro skowtu de fanowdu fu du a wroko san skowtu, san a ministeria fu skowtu afersi wani du. So ministri Kenneth Amoksi ben tyari en taki kon na fesi. We a de so taki den sma fu na distrikti Marwina, fu na kontren fu Moengotapu, breiti, bika a de so taki na bow fu na scholencomplex fu kari en so, VOS, a de so taki na voortgezet onderwijs ini na distrikti Marwina, efu yu luku fini, dan heri yesi a opo sa feni presi taki na skoro disi san feni e drai. Bika un sabi taki den yonkuwan fu na kontren fu Moengotapu, te a de so fara taki den go na moro hei skoro, dan den no kan tan ini den eigi distrikti, ma dan den kon na foto fu go teki moro fara a leri. Dati meki na aksi ben de taki na skoro disi kan bow na scholencomplex disi den kari en ini wetiman tongo ben kan seti na a sei fu Moengotapu. We Genevièvre Jordan, en na DNA memre fu na politiki partij ABOP, en breiti tapu na pisi tori disi, a taki a wakti de fu na opo disi. Moro fara a de so taki ala sani seti kaba, a de so taki ABS du den wroko kaba, waterleiding sosrefi du en wroko kaba, èn disi na wakti ten na opo disi kan feni. Na kapten fu na dorpu Onikaikondre, masra Frans Jordan, taki a breiti te yonkuwan no kon na foto moro te a de so fara, èn dati meki den yonkuwan disi kan sorgu taki wan langa anu kan feni presi fu na go na fesi fu na kontren fu Moengotapu fu na distrikti Marwina. Èn te den yonkuwan disi tan ini den eigi kontren, den kari en kadersma san teki skoro, dan den no abi fu lon kon na foto, ma dan den kan prati den sabi disi san den teki a leri disi tan ini den eigi kontren, ini den eigi presi pe den tan. Èn na scholencomplex disi, un howpu taki heri esi na opo sa feni presi, èn a kapiten nanga ala den sma fu na kontren fu Moengotapu na distrikti Marowijne o breiti nanga na pisi-tori disi. Baka 17 yari, dan den tu bestuur fu san e seti na wroko fu na boto san e abra sma fu Sranan go na Guyana, Guyana kon na Sranan, na veerboot san wi e kari Canawaima. Baka 17 yari den kon baka na makandra, dati wani taki den bestuur fu Sranan nanga sosrefi fu Guyana. We, den tu grupu disi kon baka na makandra fu go tyentyi prakseri fu luku fa fu go moro fara nanga na veerboto disi, bika a fanowdu de taki sma go kon fu Sranan go na Guyana, èn Guyana kon baka na Sranan. Na so na pisi-tori disi ben feni presi, bika den tu bestuur disi, den tu grupu disi mus seti na wroko fu na Canawaima, mus luku taki te sani no de bun, den man seti en, te moni-tori e de, den man seti en, èn sosrefi un sabi taki te sma e pai na karta systeem, mus seti tapu wan fasi di fiti. A de so taki masra Albert Jubithana, ini a ministri fu na ministeria fu Transport, Communicatie nanga Toerisme, meki ala muiti taki na pisi-tori disi ben seti, bika wan lo kragi ben de fu sma sa gwe kon, go kon fu Sranan na Guyana èn sosrefi na tra sei kon ini a kondre disi. We, a ben prisiri so taki den tu grupu disi taki nanga makandra, na taki makandra disi ben feni presi ini na distrikti Nickerie. Sosrefi taki kon na fesi, taki poti tapu papira, taki siksi leisi ini wan yari, a sa de so taki den bestuur disi o kon na makandra fu taki, bika un sabi leki fa mi ben taki kaba na fesi, na 17 yari langa den no ben taki nanga densrefi. Èn now di a ministri disi ston, masra Albert Jubithana, en sorgu taki den bestuur disi kon baka na makandra fu seti na pisi-tori fu na veerboto fu Canawaima. Na sosrefi na ministri fu Openbare Werken fu na kondre Guyana, masra Juan Edghill, en ben breiti nanga na pisi-tori disi, a gi grani na ministri Albert Jubithana, tak' en seti a pisi-tori disi, taki den bestuur disi kon na makandra fu taki. Èn so wi si taki na Canawaima a ministri tyari kon na fesi, taki Canawaima a no mus de so taki na veerverbinding disi seti, ma a mus de so taki a mus de winstgevend, dati wani taki moni mus kon ini ala tu kondre, sosrefi na sei fu Guyana, nanga sosrefi dya ini Sranan. Èn dati meki den taki makandra disi waka tapu wan fasi di prisiri èn fiti, èn den si taki na wroko makandra, wan bun wroko makandra kan meki baka, meki na wroko makandra fu ala tu kondre kan de tapu na fasi di fiti. Na resort Papatam ini a distrikti Marowijne breiti, bika a resort Papatam heri esi, heri dei no abi stroom, dati wani taki faya o de. EBS, a ben de so fara taki EBS ben bigin poti na di fu wan postu fu kan seti den stroompaal, taki Papatam na kontren, na resort Papatam kan abi elektriciteit, kan abi stroom, kan abi faya. Èn dati na wan prisiri sani fu na kontren fu Papatam na distrikti Marowijne. Na srefi kapitein, masra Frans Jordan fu Onikai kondre, ben taki nanga na pisi-tori disi na go na fesi fu Papatam san de tapu na fasi, èn tapu so wan fasi a ben tyari na taki kon. Sosrefi na districtscommissaris fu Noordoost fu na distrikti Marowijne, bika Marowijne abi tu districtscommissaris, Noordoost nanga Zuidwest. Masra Clyde Hunswijk na fu Noordoost, leki commissaris fu Marowijne. En ben tyari kon na fesi taki sosrefi en breiti nanga na pisi-tori, bika moro go na fesi kan de fu na distrikti Marowijne, èn nanga na kon fu faya na Papatam, dati wani taki na go na fesi fu na kontren o de moro switi leki fa a de now. Masra Clyde Hunswijk taki en so. Masra Ernesto Kasban, en na a coördinator fu ABS, san abi na wroko na en tapu fu poti den stroompaal disi, den postu disi. A taki na wroko disi na wan mun langa den o wroko na a pisi tori, taki ala den stroompaal disi sa poti na a kontren fu Papa Tam, ala den wroko san o du na wan mun langa a wroko disi o feni presi. San mus pasa, a de so taki den sma san e tan na kontren, den sma san o breiti taki den o abi faya now ini den ini oso, den mus sorgu taki den teki den wrokoman san mus sorgu taki den huisaansluiting, den draad san mus poti na oso, un sabi fa a sani dati e go, den bigin du a pisi tori dati, bika te a wroko kaba, dan lasi no abi de moro, ten na, a ten wini, dan den sma o de so fara taki den o abi heri dei na faya san den ben aksi o langa. Geneviève Jordan, na DNA memre fu ABOP, a ben de sosrefi na a prisiri sani disi, èn a taki na o langa den sma fu na kontren dati sosrefi ben abi na bun winsi disi taki faya ben kan kon ini den dorpu. A fasi, efu faya kon, dan moro okasi de gi den yonkuwan san mus du san den mus du, moro okasi de gi den yonkuwan te den mus leri, bika dan te faya no de, den no kan teki na stuka tapu wan fasi. Èn sosrefi den ondernemers, dati wani taki den sma san e du den eigi wroko, kan du en tapu wan fasi di fiti, bika stroom o de, faya o de, èn disi na wan prisiri sani san a fasi fa misi Geneviève Jordan fu ABOP ben tyari na pisi tori go na fesi. Leki kriboi, masra Leo Brunswijk, un sabi taki en na president-commissaris fu ABS. Èn a taki a howpu taki den sma san e tan na kontren, taki den e sorgu taki fu den sei den e langa wan anu meki na wroko fu ABS moro makriki, te wan sani mus de taki den wan di mus du san den mus du fu yepi taki na pisi tori disi kan waka es'esi, taki trutru na mun langa san na coördinator taki a wroko disi o teki, ma efu ala sma span anu makandra, dan a de moro switi taki a wroko kan pasa tapu wan fasi di fiti. Na so masra Leo Brunswijk ben tyari en kon. Leki kriboi nyunsu, brada nanga sisa, un ben sabi taki freida di ben pasa de, dan wan launch ben feni presi, den kari en wan lancering nanga moi wortu, dati wani taki wan bigin ben meki nanga na online registratie na a ministerie fu Grondbeleid nanga Bosbeheer. Dati wani taki na ministerie fu Grontori nanga Busitori. Un sabi taki na ministerie freida di ben pasa de, dan den ben bigin nanga na pisi tori disi taki sma san e suku gron, den kan du na registratie, dati wani taki nyun modo fasi, computer, dan den kan poti den nen taki na registratie, dati den na wan fu den sma san e suku gron. We na online registratie, na so den kari en. Èn freida di ben pasa, dan na opo fu na pisi tori disi ben pasa. Misi Meredith Vitoli, en na a directeur fu na ministerie fu Grontori nanga Busitori. A taki a no mus de so taki den sma e prakseri taki te den du na registratie, dati wani taki yu poti yu nen, dan dati na ala kwetikweti. A de so taki den aanvraag, dati wani taki na aksi fu yu, poti yu tapu papira, ala den sani dati mus pasa ete. Ma yu e bigin poti yu registratie via computer, taki yu na wan fu den sma san e suku gron èn san o aksi fu wan pisi gron, ala den sortu sani disi. Moro fara, na directeur misi Vitoli ben tyari kon na fesi taki na registratie disi, furu sma ben du a bigi registratie disi, ma di den go luku suma na den sma san du den registratie, sortu distrikti, we a de so taki na distrikti Wanica ben breiti moro furu, bika na moro furu sma fu na distrikti Wanica bigin e meki wan bigin fu na registratie disi fu suku gron. Èn leki na kaba pisi, misi Meredith Vitoli ben tyari moro fara kon na fesi san ben pasa tapu na ministerie fu Grontori, taki den ograti sani san ben pasa, sabi den sortu sani san ben pasa, sma ben kisi gron san fanowdu no de, omeni sma e kisi omeni hectare gron, dan wan trawan san e suku wan pikin pisi gron no ben feni, noso yu mus abi wan pisi moni fu pai wan sma fu feni wan gron, ala den sortu tori disi, kwetikweti, den sani dati o pasa now ini a ten disi, mi si Meredith Vitoli leki directeur ben tyari en kon na fesi. Èn nanga disi, brada nanga sisa, dan un doro na a kaba fu nyunsu ini wi lespeki tongo Sranan fu tide. Mi breiti dati un ben wani arki èn luku na nyunsu disi. Mi sa taki un teki wan switi neti go moro fara èn te tamara, un tan bun.